Anŭn mông anai kâo hŭ lŏm ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, mơnit anai kơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê, grăp mơnit mông grăp lĕ ƀing kiăng ană ƀôn sang ta thâo, lĕ ta ƀuh kơ tơlơi hơdip ƀing phung Yuan. Ñu ngă sat kơpĭ pet mă lŏn ala kơ ană čar kơmar ƀôn sang plơi pla kơ ta pô. Yua anŭn ayŏng adơi ah, abih bang jing hrơi tăm brơi, mơi brơi ƀing tơpul djru bruă. Đuaĭ hyu nao trưng, nao dlăng kơ anih ƀôn Trŏp Dak Lak. Hmâo kơnuk kơna, laih dơ̆ng ƀing tơpul blơi lŏn, laih mă blơi lŏn, mă lŏn ala kơ ană ƀôn sang, ƀu hmâo lĕ, ƀu pơthâo kơ plơi pla, kăn lĕ pô hma lơi. Yua anŭn hă anai lĕ jing hrơi tăm dih, jing lơ, anai lơ 14. Jing lơ 12 tăm dih. Mông 9 mông. Ñu mkă lŏn, laih dơ̆ng ñu mă lŏn kơ ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng lŏn anŭn ñu lĕ lŏn ñu. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ kơ ană ƀôn sang ta ñu sĭ hă lŏn anŭn ƀơi hiư̆m pă. Yua anŭn lu mơnuih kơ anih ƀôn Trŏp. Hmâo tơlơi rŭng răng, hmâo tơlơi ur, hmâo pơƀut, ƀing ƀut ƀat plơi pla ƀôn sang. Nao pơkơdơ̆ng, nao pơhiăp hăng tơlơi ƀing kơnuk kơna. Laih dơ̆ng ƀing pô mă lŏn anŭn lĕ, jing ñu mŭt hăng ƀing tơlơi kơnuk kơna mơ̆ng xã, lĕ mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, ñu lĕ lŏn anŭn lĕ lŏn hmâo pô sĭ laih. Pơ tơdah lĕ hmâo pô sĭ lŏn anŭn, yua hơget lĕ ƀu hmâo ôh chữ ký pô lŏn anŭn, lĕ pô sang anŭn. Yua anŭn, ră anai, abih bang ñu lăng ñu ngă kơ ană ƀôn sang, ƀu plơi pla ta lĕ, ƀu djơ̆ sa čô mơnuih ôh met wa. Yua anŭn tơlơi anai tơdah ƀing ih ƀu pơkơdơ̆ng, tơdah ƀing ih ƀu pơhiăp, tơdah ƀing ih ƀu lĕ ôh, či sĭt nik ră anai. Ƀu hmâo pô hlơi ôh thâo arăng mă lŏn ala ta ih. Yua anŭn ră mơi lĕ mông mơnit anai lĕ mơi brơi ƀing tơpul djru bruă trŭn nao, laih dơ̆ng tui duah tui dlăng. Dŏ anŏ hiư̆m pă tơbiă rai, Yuan pia nguyên nhân lý do, ñu mă lŏn anih kơ ƀôn Trŏp. Pô anai lĕ hlâo kơdih kơnơ̆ng ñu dŏ mơ̆ng ƀôn đôč, laih dơ̆ng pô sĭ mla. Laih hiư̆m pă lŏn anŭn ñu hmâo ƀiă đô, ƀiă đô lŏn anŭn lĕ. Pơ lŏn anŭn lŏn ană ƀôn sang ta dŏ ngă. Pơ anăn, anăn ñu đứng tên. Anŭn ñu ră anai kơ ană ƀôn sang dŏ rŭng răng, tơhil nač, dŏ ƀuah abih bang bruă kơ hơdră kơnuk kơna kơ anai ngă. Sĭt nik tơlơi anai ƀu djơ̆ sa pô sang ôh, lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng ñu ngă tơ anŭn. Jing ƀing Yuan sel đôč hmâo ƀiă đô. Ană ƀôn sang ta ƀu hmâo ƀiă đô ôh. Lah ƀiă đô ană ƀôn sang ta ñu lĕ abih hăn laih, sa dua lĕ ƀiă đô lĕ ñu sang nhượng kơ pô anai. Hlơi hmâo ƀiă đô, ƀiă đô kơnuk kơna hmâo. Ñu brơi ƀuh yơh. Ñu có thể ñu kăp pô anai kăp pô adih yơh. Ƀing dăng tơ Yuan ñu pô. Yua anŭn tơlơi anai mơneč anai abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi tơ ih thâo răng, brơi ih ƀuh klă abih bang hơdră. Kơ tơ ñu ngă, lĕ kiăng kra, tlưh kơ pơdjai kơ ană ƀôn sang plơi pla ta pô. Yua anŭn dah kơ anih ƀôn Trŏp, ñu hmâo iâu rai kơ mơi. Ñu lĕ ih tui dlăng, tui ƀuh. Ñu lĕ lu mơnuih kuai pơdah đĭ. Phat đĭ samơ̆ ñu kuai đôč, ñu ƀu hmâo phat trực tiếp ôh. Yua hơget lĕ. Hlơi phat trực tiếp tui hmâo kuai anŭn lĕ, ñu lĕ anŭn pơdah pơrơngiao. Ñu ƀuh pô phat anŭn kơ thâo ñu nao mă sang krư̆. Tăp năng ñu tơčăm ƀing, tăp năng ñu nao mă hĭ điện thoại kơ. Yua anŭn mă anih ƀôn Trŏp anai hă anai lĕ. Ƀu hmâo pô hlơi ôh khĭn, ƀiă mơnuih đĭ khĭn. Kuai pơdah đĭ. Kơ tơlơi pơrơjah kơ lŏn. Tơlơi mă lŏn ala, laih tơlơi pơhil nač hăng kơnuk kơna. Yua anŭn. Anŭn ƀơi anih kơ anih ƀôn Trŏp kơ anih Dak Lak anai hă anai lĕ hmâo tơlơi rŭng răng prŏng, kơ ñu iâu điểm nóng, ƀơi anŭn yua kơ tơlơi lŏn ala sel đôč. Ñu hiư̆m pă lŏn ala anai yôm hă anai lĕ lŏn ala ƀơi anih khu Dak Lak anai lĕ ñu hmâo nua. Hlơi ču thâo pô blơi, pô blơi anŭn mơ̆ng Yuan, mơ̆ng Sài Gòn, đa mơ̆ng Hà Nội adih blơi. Anŭn anai, ñu blơi lŏn hiư̆m pă, 1 mét đa 100 triệu, 200 triệu đa 1 mét, ñu blơi. Truh lĕ ñu iâu mặt đường hàng tỷ anai ñu, 1 tỷ, 2 tỷ anai ñu blơi. Yua tơ anŭn hă anai, ană lŏn ala đa ƀôn sang ta hă anai, ƀu kơ ñu kiăng, ƀu kiăng tơña kơ plơi pla ôh. Tŭ lĕ hmâo tơlơi tui ñu tuh prăk kơ xã, tuh prăk kơ huyện, có thể huyện, xã kăp brơi, ñu iâu ƀiă đô tơ ñu. Pơ ƀiă đô kơ ñu pơ lŏn ala ană ƀôn sang ta, ta pô phun pơ lŏn hiư̆m pă lĕ brơi ƀing Yuan ta hmâo ƀiă đô lĕ. Yua anŭn met wa, tơlơi anai ta ƀuh lu mơta kơ tơlơi hơdră kơnuk kơna ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta anai ta lu tơlơi rơngot mă. Yua anŭn mơi brơi met wa đa ayŏng đa adơi, nao tui duah tui sem, giám sát. Kơ tơlơi anai lĕ jing kiăng thâo pơhiăp, kiăng hmâo hrăm ar, laih dơ̆ng arăng pơit pô phat kơđi, mă bruă hăng tơlơi ñu đối xử hăng ană ƀôn sang plơi pla ta pô ră anai. Yua anŭn lu kơ anih Dak Lak tơ hơnai lĕ, lu mơnuih rơngiă lŏn. Tơm mơnuih khĭn pơkơdơ̆ng tang, tơm mơnuih khĭn pơhiăp đĭ. Pô anŭn ñu bồi thường biă. Pơ ƀing mơnuih ƀun rin ƀu hmâo ñu iâu anŭn, thâo kơ ƀơi hŏng anŭn lĕ, ƀu hmâo tui sa tơlơi kơt ôh, ană ƀôn sang ta. Yua anŭn, tơm thâo dŏ hĭ mă thâo biă hrăm ar, tơm ngă djơ̆ anai, tơm dŏ amăng xã amăng huyện anŭn, tơm arăng soi djơ̆ lŏn anŭn thâo arăng bồi thường ñu đa 100 triệu, đa 200 triệu, đa 500 triệu arăng bồi thường tơ ñu. Pơ mơnuih ană ƀôn sang plơi pla đôč mơnuih ƀu hmâo ôh, jing Yuan iâu mất trắng, tăm ih lŏn gơ̆ rơngiă mơ̆n. Laih dơ̆ng sang kơ luč mơ̆n, phŭn phê, phŭn tiu gơ̆, phŭn pơƀơr gơ̆, ñu mă abih yơh. Ñu lĕ lŏn, lŏn nhà nước, ih ƀuh yơh. Pơ lŏn nhà nước mơ̆ng đưm đă ră hlâo, ñu hmâo nhà nước, pơ mă mơ̆n 96 97, ñu ƀơi ñu ƀu liên quan lĕ. Pô ană plơi pla rơčŏng čah ngă hma pla pơtê abih yơh. Pla tơlơi iâu pŏk tâo abih lĕ. Pơ truh ră anai ñu mă. Yua tơ anŭn anai ñu kơnơ̆ng mơ̆ng anai lĕ ñu kiăng pơgô̆ tơ ih. Anŭn mơi rơkâo tơ ih abih bang met wa ing tơ ƀôn sang. Ih kơ pơdah phat đĭ, laih dơ̆ng pơdah đĭ kơ pôl kơ mơi djŭ mă. Laih dơ̆ng kiăng mơthưr mơi kơ tui ngă ră anai lĕ mơi mă rup, mă anăn, laih mă dơ̆ng pô mă lŏn, mơi kiăng thâo, laih dơ̆ng brơi đĭ, laih dơ̆ng pơdah đĭ, pô mă bruă, pô kŏ prŏng, laih dơ̆ng arăng tơña, tơdah ih thâo số điện thoại ñu, ih brơi wơ̆t số điện thoại ñu. Laih dơ̆ng ih thâo Facebook, ih đŏk Facebook kơ ñu, brơi mơi kết bạn tơ ñu, mơi pơhiăp tơña tơ ñu. Tơdah ñu ƀu khĭn hiăp mơi Facebook lĕ mơi kiăng ih brơi số điện thoại. Brơi mơi hiăp trực tiếp tơ ñu, laih dơ̆ng mă số điện thoại ñu anŭn mơ̆n brơi. Pô čăt ngă pô tơpul djru bruă, mă bruă pô tơlơi keh kăl, tơlơi phiăn ană mơnuih. Hơnai lĕ brơi pơhiăp hăng kơnuk kơna kơ ñu pô. Kơnuk kơna ñu ƀing bộ trưởng ñu. Mă bruă sua lŏn ala kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn tơlơi anŭn mơi pơtă tơ ih met wa ayŏng tơ ƀôn sang. Tơdah ƀing ih ƀu tui ngă ôh, ƀu khĭn pơhiăp ôh, ƀu hmâo pha ră ôh ră anai, ih pô pơdjai sang anŏ, ih pô pơdjai ană biă, ih pô pơluč ană čô ih. Yua dah ană ƀôn sang ta hơget ta hơdip, ta hơdip yua kơ mơ̆ng lŏn ala. Ta hơdip yua mơ̆ng pla kơphê, pla pơdai. Ta ƀu thâo yua ngă sĭ mlĕm sĕ hăng tơlơi hơdip pô djuai Yuan ôh. Yua anŭn lĕ djuai Yuan pă ñu nao pă ñu dŏ, ñu hmâo tơlơi hơdip, ñu dŏ kơyâo, ñu dŏ ƀơi čư̆, ñu ƀơ̆ng čư̆ mơ̆n. Ñu dŏ ƀơi tơlŏ pơtâo, ñu sĭ tơlŏ pơtâo mơ̆n. Ñu dŏ ƀơi kơyâo, ñu sĭ kơyâo mơ̆n. Ñu dŏ ƀơi čuah, ñu sĭ čuah mơ̆n. Ñu dŏ ƀơi ia, ñu sĭ ia mơ̆n Yuan. Yua anŭn ih krăp lăng tơlơi hơdip Yuan, ñu phara hăng tơlơi hơdip čring črê đe pơhnar pô met wa. Yua anŭn tui anih kơ ƀôn Trăp anŭn lăm lơ 12 kơ mơi hmâo mă. Hăng tơlơi mă lŏn ala. Lŏn ala đưm đă ră hlâo ka hmâo nua ôh. Yua anŭn ñu ƀu kiăng ngă ôh, ñu ƀu kiăng yai danh, ñu ƀu kiăng nao hăng kơnuk kơna nao mă, nao ngă ƀiă đôč ôh. Truh ră anai hiư̆m pă. Ñu nao ngă kơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă. Tăp năng ñu brơi vay vốn anai. Ñu vay vốn, ñu iâu anŭn tín dụng đen. Ih ƀuh mơ̆. Brơi vay vốn lăm 1 triệu, mơtô ñu lãi nong năm phẩy. Mơtô ñu, ñu mă 1 triệu anŭn ƀuh hĭ prăk ƀuh yơh. Tơdah ñu mă truh 20 triệu, 30 triệu prăk ha blan lăm ha hrơi tŭm. Ƀuh anai ih mă 100 triệu, mơ̆ng anŭn lĕ lãi ñu có thể wơ̆t lãi wơ̆t gốc lĕ ñu tĭng 1 tỷ, ih ƀuh mơ̆. Lăm sa blan. Pơ 1 tỷ tơ pơ prăk ih mă, ƀuh ih pơsĭ lŏn ih. Lŏn ih ñu lĕ ñu ước tính lĕ lŏn ih. Lŏn ih mặt đường lĕ, mặt đường lĕ ñu tĭng mơtô ñu 1 tỷ 1 mét anai yơh. Ñu ƀôdah 500 triệu 1 mét. Ñu tĭng lĕ lŏn ih mơtô ñu 1 sào. Ñu thâo lĕ lŏn anai hlâo tơ ñu mơ̆, 5 tỷ, 6 tỷ. Ƀôdah ñu brơi ih có thể ih tui vay, ñu brơi ih 1 tỷ. 1 tỷ anai ñu brơi vay, ƀôdah ñu tĭng lãi kơ ih. Hàng ngày anai ñu tĭng lãi ih, truh 1 tháng ih lĕ 1 tỷ anai tŭm, 100 triệu mơtô ñu. Pơ 2 tháng, 3 tháng prăk tơ ih mă. Tơdah ih mă lŏn ih thâo yua djơ̆ ih blơi lŏn. Pơ lŏn ih blơi lŏn, ƀu kŏn ƀu hmâo yôm tah, mơsĕ lŏn tui yua ih tŭ tŭ ră anai. Yua anŭn. Yua anŭn lu mơnuih ană ƀôn sang ta lĕ hưp ham kơ prăk lĕ Yuan plư lĕ nao mă. Đa mă kâo sĭ lŏn, đa kâo sĭ lŏn anai blơi lŏn pơkŏn. Pơ blơi lŏn pơkŏn hĭ ta hmâo nua tơ lŏn đăp dơ̆ng. Yua anŭn met wa, anŭn brơi ta ih thâo mưn ƀuh pơklă kơ tơlơi hơdip ƀing phung Yuan anai lĕ, ñu ngă kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lĕ. Lu mơneč mă. Mơ̆ng anŭn anai, ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi hơdip đa mă bruă Đồng Nai, đa dŏ hlâo Đồng Nai dih, Đa mă bruă Bình Dương, dŏ pơ Bình Dương, tơdah ƀă ană čeh mpô, ƀă ană pơ adih yơh. Lĕ ƀă đa mă bruă Arab yơh đa, đa dŏ pơ adih dŏ pơ anai yơh. Pơ tơlơi rŏ tơ ruă kă pă glĕ, glĕ pơ sang mơ̆n. Pơ glĕ pơ sang tih mơ̆n, lŏn sĭ kơ arăng laih. Hma sĭ kơ arăng laih. Tih tơm lŏn tơ mơ̆n. Rơngiă prăk, rơngiă mah, rơngiă rơdêh, rơngiă sang thâo ĕp. Pơ ih sĭ hĭ lŏn anŭn, pă ĕp dơ̆ng. Pơ čư̆ Yuan mơ̆n lu anai. Amăng ƀôn sang, ƀôn plơi pla ta Yuan mơ̆n lu, tih ih nao ih lŏn dŏ. Đưm đă jing Jrai đe pơhnan ta rơmơ̆n pa, Yuan hmâo sĕ huă ƀă ta yua kơ tơlơi jơning. Kuă kơbŭng, čoh bơi. Ta ƀơ̆ng, sam sang ta dŏ. Tơ rơnŭk ta anai hiư̆m pă, sĕ huă ñăm ƀơ̆ng bơi jơning ta kăn hmâo. Hơbơi kăn hmâo. Laih dơ̆ng, hiư̆m pă. Ih nao mă bruă plơi adih, mă bruă anai, ih glĕ pơ sang kăn hmâo sang, anŏ đih kăn hmâo lơi. Hiư̆m pă tơlơi anai. Yua anŭn ơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Abih bang bruă ƀing ih khŏm pơñen lăng pơklă. Hăng tơlơi arăng ngă sat ih, ih khŏm pơdah, ih khŏm pơthưr. Abih bang ană ƀôn sang khŏm pơkơdơ̆ng hăng tơlơi soh sat ih. Ƀing Yuan rŏh anai. Ƀing ih anăm kơdŭn ôh. Ră anai ƀing ih dŏ ƀăng hăng tơlơi djai. Ih lĕ ih ƀu djai tơ mơ̆n, samơ̆ abih bang tơlơi pơmĭn kŏ dlô ih djai laih. Yuan ƀơ̆ng abih laih. Anŭn hlâo abih mông lĕ ayŏng adơi khăp ing, tui kâo ruă ruê kơ anih ƀôn trăp, tui mă lŏn ala, tui ih ƀuh anŭn lĕ. Hăng tơlơi lu tơlơi rơngot hning kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Bơni ta ƀă anih ta ƀăp.